Lies, wat zei je net tegen papa? Zei je papa? Papa. Ja. Papa. Papa? Papa. Boe. Papa. Ja. Papa. Papa. En waar is papa? Waar is papa? Ja. Baby. Hé, en kan je ook zeggen mama? Mama. Zeg maar. Mama. Ja, mama. Ja, Nee. mama. Nee. Nee. Of raak je dan een beetje verward? Denk je dat mama er dan aankomt? Die is nog even aan het werk. Mama. Niet zo boos kijken hoor. Nou, papa dan nog? Papa. Papa. Oh. Snap. Oh, ga je staan? Hé, hé. Nou, doei.